الله الذي لا إله إلا هو رب العرش العظيم بحق إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى حضرة الحبيب سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وآباء أمهاته ووالديه وذريته والإباد أجمعين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين. ثم إلى حضرة جميع من ذكرت أسماءهم في مجالسنا السابقة أن الله على درجاته في الجنة كثر مهتوبهم وخصوصا إلى حضرة سيدنا محمد الهدار سوني منفوري محوشي من الله على درجات في الجنة فعلى مسراري من واري معلوم وفحاد في الدين ودون الآخرة اجعلنا من حزبي ورزقنا محبة من وفانا على ملة وشرنا في زمرة في خير ولطف وعافية ثم جميع رؤيا آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وجداتنا وأزواجنا وأهلنا وذرياتنا وطلابنا وطالباتنا أجمعين إلى يوم القيامة ولجميع من له علاقة بنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا لجميع من له انتساب بمعهدنا الفتاح المبارك شيء لا إله ولا منهم لنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Sampai mana ini? Silaturahim sudah? Ya, berarti sallu ya, sallu. Silaturahim wa husnul khuluq wa husnul jiwar. Ya, kemarin sudah diterangkan bahwasanya silaturahim kemudian akhlak yang baik dan menjadi tetangga yang baik. Ojo koyo Butejo nggih. Saiki sing viral ya apa? Butejo. Matel. Ya itu tetangga yang kurang baik. Ya, jadi menjadi tetangga baik. Jadi tetangga perlu diterangkan ini bukan hanya tetangga yang artinya dari rumah ke rumah, bukan, dari tonggo lemarimu itu juga tonggo ya. Ana isine mie yo coba sibuk. Ana isine anu yen kecoba nek lemarine matel ya iku beda meneh. Nah, jan wong gatel perlu digateli balik biasane ngoten iki. Enggak. Ya. Jadi tetangga yang baik itu yang memang benar-benar dekat dengan kita. Entah itu dari segi posisinya maksudnya ya, posisinya dekatnya. Kalau sini semuanya kan yo dulur yo tonggo kan yang ada di pondok ini. Tonggo karena tonggo podo sak kamare gitu.
Ya kanca ya dulur soalé kelonane bareng. Mula oleh ora mahram kok kelonan. Iya gak? Bayangno kowe kelonan apa ora nek turu? Haram, mboten kan? Iya, kalau selama enggak nafsu berarti enggak haram. Oke. Ya. Silaturahim akhlak yang baik dan menjadi tetangga yang baik. Oh gak koyo mantel ngono iku. Yu'amirna diyara akan membuat kemakmuran sebuah desa, beberapa kota atau desa. Desaku enak. Jadi tentrem ayem gitu. Tentreme negara, tentreme sebuah daerah itu bukan karena fisiknya, bukan karena apa? Jenenge ana tumbuh-tumbuhane, ana sungai, ndak hanya itu. Nyatane nek ngene Madinah atau di Tarim nggih, di Yaman iku lak gersang nggih. Mungkin sampean pernah belajar di pondok sanat ada itu. Gersang. Wah elek. Dream. Ahli dream, ya terserah. Ya, man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Berarti sing member Habib pasti ora Habib. Ya, oke. Ya, ahli tarim ya. Ahli tarim itu seperti itu. Panggonane gersang, tidak ada apa-apa. Yo nyatane tumbuhnya para wali ada di sana. Ngono. Tumbuhnya para wali. Kene para apa kene? Wali-wali daya. Nah, ngono. Kemudian kota Madinah. Kota Madinah itu kota yang dulunya adalah tempat buangan tempat pembuangan wabah penyakit. Jadi kalau Allah memindahkan itu di sana, tempatnya penyakit. Aslinya itu tempatnya jenenge apa ya? Yathrib diganti menjadi Thaibah atau Madinah. Ana sapa ana Kanjeng Nabi. Berarti tergantung wonge. Singup ora singupe iku bukan karena wah keramat ana kuburane ora. Tergantung penduduknya. Lah makanya Indonesia itu disukai sama para dai, para habaib yang dari luar. Kenapa seneng moro ning Indonesia? Karena orangnya sudah bertabiatnya seperti itu. Wonge api-api, ewohan, ono kowe ngedak wong sing ora kenal sikile malah sing amit sewu malah ndek ora kowe. Ya gak, iku normale nek saiki kan iso kan. Angrek terus sare ta apa. Nggih. Ngegas langsung ya. Wa yazidna fil amar dan menjadikan umur menjadi juga bertambah. Kalau enggak salah sudah saya terangkan, tambah umur itu artinya bisa memang benar-benar tambah artinya dari segi barokahnya atau tambah benar-benar tambah molor yang harusnya 40 tahun menjadi 60 tahun. Ono iku takdir mu'allaq kan sama takdir mubromnya. Allah alam. Kita lanjutkan ke hadis selanjutnya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam Sallu 'alan nabiyyina idza dzakartumuni fa innahum qad bu'itsu kama bu'itstu. Rawahu asy-Syashi. Ora sisa. Syashi, sushi, si milikiti. Oi. Sushi milikiti. Syasha, sushi fafa. Ya Allah, Allah. Sallu padha maca selawat sira kabeh. Ini khitabnya dari Kanjeng Nabi untuk kita sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu padha selawat sira kabeh, maca selawat alan nabiyina ing atase para nabi. Para nabi berarti bukan hanya Kanjeng Nabi ta, semuanya. Kapan macane idza dzakartum? Nah, karena ketambahan ada apa? Nun wikoyah nggih. Kemudian ada ya. Dzakartumuni. Padahal asli cukup dzakartum ya. Dzakartum ni, tapi kan gak enak. Akhirnya ditambahi wawu. Idza dzakartum nalikane padha nyebut sapa sira kabeh, idza dzakartum nalikane padha nyebut sapa sira kabeh ni ing ingsun sapa Kanjeng Nabi. Kenapa maca sholawat? Fa innahum mongko sak temene annabiyyin. Fa innahum mongko sak temene annabiyyin qad bu'itsu. Iku teman-teman wis den utus sapa nabiyyin. Qad bu'itsu iku teman-teman wis den utus sapa nabiyyin. Kama kaya barang.
Kama kaya barang bu'istu kang wis den utus sapa ingsun. Bu'istu kang wis den utus sapa ingsun. Rawahu Asy-Syafi'i. Kata kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini di dalam sebuah hadis disebutkan yang artinya kurang lebih bacalah kalian atau bersolawatlah kalian untuk para nabi-nabi terdahulu. Nah, jadi akhirul anbiya itu kan kanjeng Nabi. Bersolawat kepada para nabi-nabi ketika kalian menyebut namaku. Jadi kalau baca Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa alal anbiya'i wal mursalin. Nah ini bisa ditarik sebuah kesimpulan bahwasanya betapa tawaduknya kanjeng Nabi dengan para leluhur. Ya, tawaduk. Kita sudah tahu ittifaq bahwasanya Nabi dan Rasul paling mulia itu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sopo Nabi sing iso ngalahno kanjeng Nabi ora ono. Nek kene ono sing aku dadi nabi wis jelas setane nek iku nggih. Ora mungkin iso belah apa lain belah duren sih. Duren sing piye wi? Duren sing piye wi? Jadi nggak bisa membelah rembulan, nggak bisa apalagi ngetokno banyu saka drijine, nek ngetokno banyu saka barang liya wallahu alam. Nggih. Nah itu jadi nabi ya, nabi. Itu kanjeng Nabi itu sudah muttafaq alaih bahwasanya kanjeng Nabi itu paling mulia. Bahkan orang yang mengingkari ini ditakutkan kafir ya, ditakutkan kafir. Kaya wong sing percaya karo Nabi Isa luwih apik kok kanjeng Nabi, Islam apa mboten niku? Agama apa sing apa? Ayo, kafir apa Islam? Kafir jelas. Iya gak? Makanya ini harus kita ketahui bahwasanya kanjeng Nabi di sini itu mimbabi tawaduk. Ngeling karo para leluhur. Jejak-jejak para leluhur atau ajaran para leluhur itu harus dibawa. Aja wis mati urusane biyen yo biyen, sementing aku saiki. Karo mangsamu ya dak. Mangsamu ngger ngono tok. Lah kowe ku ana kono sapa kan ngono. Mosok ndung pakamu mati, mbokmu mati sejarno ning kuburan sementing aku urip. Lah ngono kok jadi bocah durhaka. Nah, ini babe tawaduk karo kanjeng Nabi. Jadi sampean itu bisa ambil pelajaran nek senajan wis dadi wong gede, walaupun sudah menjadi orang yang wow ngono. Bukan wow tapi wow. Wow itu alias amazing, luar biasa. Itu jangan sampai kita sombong. Bisa jadi kita menjadi orang besar itu justru karena doa-doanya orang-orang itu. Ya enggak? Makanya mulai iso wae kudune tawadhu terus aja ngasih nyepelekno guru sing pernah ngajari kowe alif ba ta tha. Biasanya sing guru ngajari ngono-ngono iku malah rapati diperhatekno nggih. Rapati diperhatekno padahal dongane paling ikhlas. Walaupun senajan nek maknani kitab ra iso, cip pinter gue. Oh, tapi kok boleh doa kalau mau ngono-ngono iku Reza. Kami masturin, banyak orang yang mastur enggak seperti masyhur ya. Maksudnya banyak dari orang yang mastur yang mendoakan kita dan kita tidak tahu kalau didoakan bahkan tapi kabulnya doa dari orang-orang seperti itu. Ya aku misalnya nuwun sewu. Bisa jadi kabule doa krana wong sing ngemis-ngemis mbok weki duit Rp2.000 saking bungae ndongakno kowe. Terus kowe hajat-hajatmu kabul. Berarti kan bab donga iki sing ngabulno Gusti Allah. Makanya hati-hati, tetap kita harus apalagi para nabi, para ulama yang sudah fadluhum sudah kita kemuliaan mereka sudah mutafaq ya. Kemuliaan mereka sudah diakui oleh Allah. Yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat. Ya ngono-ngono iku harus dicari, aja ngasih disepelekan. Misalnya sampai wis metu kok TBS atau Al-Fatah. Ya aja sampai lali nek iso. Minimal donga. Makanya tetep tawadhu iku jek ana, tetep andhap asore iku jek digawa. Iki Kanjeng Nabi ngajari kok, nabi-nabi biyen wong aku padahal jelas Imamul Anbiya wal Mursalin itu Kanjeng Nabi. Sing gawa liwaul hamdi yang membawa panji alhamd itu pujian untuk Allah. Siapa sing gawa Kanjeng Nabi. Nabi-nabi ora wani kok Kanjeng Nabi tok sing iso gawa panji itu. Akhirnya tapi tetap beliau menghormati para nabi yang
terdahulu. Kata beliau, bersolawatlah kalian untuk para nabi-nabi terdahulu ketika kalian menyebut namaku. Artinya ojo dilalekno. Kenapa harus disebut? Fa innahum qad bu'itsu. Alasan simpelnya segini, karena mereka juga telah diutus sebagaimana aku diutus. Mereka mendapatkan SK menjadi rasul, mendapatkan SK dari Allah menjadi nabi. Lah aku podo untuk SK jadi nabi, jadi rasul. Cuman kanjeng Nabi tiba keri sing iku tiba dhisik. Ngono. Pasti ada kebaikannya. Apalagi yang dibawa para nabi dan para rasul satu ajarannya itu tauhid. Kalau masalah syariat beda-beda, Bro, nggih. Masalah syariatnya, syariat fikihnya, muamalahnya beda. Tapi nek tahu apa keimanannya sama, yaitu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi gak agama iku dari biyen iku gak ana sing Yahudi, Nasrani, asline iku ya Islam kabeh. Asline Islam. Ojo mbok kira Yahudi ku berarti agama biyen. Nasrani agama biyen, mboten. Yahudi yang sekarang, ya Nasrani yang sekarang itu sudah tahrif, sudah apa berubah. Yahudi itu nama orang lain. Yahudi nama orang lain. Dari salah satu keturunannya Nabi siapa? Yakub ya. Yakub kalau nggak salah. Coba cerita tentang Bani Israel sampean cari. Ada orang yang namanya Yahuda. Dari Yahuda ini kemudian ada muncul namanya agama Yahudi. Sebelumnya Wahyudi. Ini Bagas. Teman-temannya Bagas. Umat pertama Wahyudi. Betul, ya dah. Berarti keliru ya dah, keliru ya Allah. Jadi kita tahu para nabi yang dibawa adalah misi yang pertama adalah tauhid. Tauhidnya tidak ada yang berubah. Tetap katanya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Meyakini tidak ada Tuhan kecuali Allah. Iku dan bahkan loh, kanjeng Nabi kan belum lahir. Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh sampai kan belum lahir. Tapi walaupun belum lahir, tapi mereka semuanya pasti membicarakan yang namanya kanjeng Nabi. Tidak ada Nabi dan Rasul kecuali pernah menyebut namanya kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Iya, tiba keri paling keren, paling top lah pokoknya intinya. Nah, kalau masalah syariat, kayak misalnya sholatnya, kalau kimatnya kanjeng Nabi berapa sholatnya yang wajib? 5. Nah, nabi-nabi dulu beda, si Nabi Sulaiman binten. Salat asar be apa zuhur nggih. Salat zuhur be asar kalau enggak salah. Ana sing salat subuh iku umat Nabi sapa iku ora ngerti aku. Salat asar sing akhirnya beliau ana cerita apa jenenge korban kuda nggih, korban kuda disembelih kabeh krana kelewatan salat asare qadha. Bro, kodo sholat asar nyembelih kuda sing api-api. Lah kowe nyembelih apa? Nyembelih nangis. Era nyembelih apa kowe? Nyembelih takziran tak watake kene iki. Kok pasnya juga berkorban. Takziran. Ya Allah Gusti. Nah, kalau masalah syariatnya beda. Syariatnya orang dulu ketika ada najis jatuh di sebuah tempat, entah itu tekel nggih, entah itu baju harus dibuang. Tibone tangan sobek hanya kudu dikrowok. Syariatnya wong biyen. Lah saiki los. Najis terus. Engko dicuci kena era, dicuci kan kena. Syariatnya berbeda. Jadi kita jangan sampai melupakan melupakan jasa para leluhur. Dan kenapa kanjeng Nabi meminta kita untuk bersolawat juga untuk para nabi-nabi terdahulu? Karena ditelisik, ternyata ini saya baca di kitab siapa di Faidul Qadir. Dikatakan bahwasanya Nabi biyen niku duwe umat, padha duwe umat, tapi umatnya ora diwajibno maca selawat kanggo nabine. Umatnya ora diwajibno maca selawat kanggo nabine. Ana umatnya Nabi Nuh Allah, umatnya Nabi Nuh ora dikon maca selawat kanggo Nabi Nuh ora ana, Allahumma sholli ala Nuh ora ana. Kudu. Nah, kalau umatnya Kanjeng Nabi, justru kita diwajibkan sama Allah untuk bersolawat. Innallaha malaikatahu 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu. Jadi ya ayyuhalladzina amanu shollu itu al-amr tadullu 'alal wujub. Al-amr yadullu 'alal wujub. Kita wajib. Umat ini tok sing dikon maca selawat diwajibno maca selawat kanggo Kanjeng Nabi. Kanggo Kanjeng Nabi. Umat biyen gak ono. Meri mah tak kan ngono. Sakire kan.
tak kon ketutno ae kan ngono. Tapi perasaane Kanjeng Nabi ku ngono. Wonge ewah-ewah ngono iku lho. Dadi Kanjeng Nabi ku wis umate paling akeh, lucu-lucu, mlebu swarga dhisik, ya. Umure cekak untuk Lailatul Qadar ngono. Turu ibadah umat model apa? Ngono kok jane sing mlebu neraka, nemen ora. Era turu ibadah, sembarang ibadah kok jane sing kepleset mlebu neraka. Uripe cuma 7 tahun. Kebablasan sithik paling ya 7. Ayo, sobek terus nek ana najis ya tinggal gebyur kan enak dadi umat Kanjeng Nabi. Ngono kok jane sing sobek mlebu neraka. Sobek iku ceritane. Matel hati-hati tel. Jadi kasihan. Mungkin dari sisi istilahnya ku Kanjeng Nabi mosok sing selawat aku tok sing nabi-nabi riyen ora. Jadi apa istilahnya diketut-ketutke, dintok hadiah. Jadi kita malah memberi hadiah kepada para nabi-nabi yang terdahulu. Wah, jos tok. Umat biyen ora ana sing ngeki kok kene sing maca. Dak matur nuwune kaya apa? Dak Nabi Adam ketemu awake dhewe. Iki kumat pancen begajulan cah kene iki ya. Nggih. Dadi mboten istilah Kanjeng Nabi ngetutke ben kita ingat jasa-jasa beliau bahwasanya yang dibawa misinya sama yaitu tauhid, al-iman. Paham nggih? Jadi ini ada tentang tawaduknya Kanjeng Nabi yang kita harus ikuti dan juga mengingat jasa-jasa para leluhur. Ya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Shallu fi buyutikum wa la tattakhidhuha qubura." Haditsun sahih rawahu At-Tirmidzi. Shallu padha salat iki ora selawat. Shallu padha salat sira kabeh. Shallu sufufakum sawu sufufakum iki. Ansitu. Selalu pada salat sira kabeh fi buyutikum ing dalem pira-pira omah ira kabeh. Wah, jos iki. Gak usah jamaah. Selalu pada salat sira kabeh fi buyutikum ing dalem pira-pira omah ira kabeh. Wala tattakhidhu lan aja ngalap sapa sira kabeh. Wala tattakhidhu lan aja ngalap sapa sira kabeh ha ing buyutikum. Ha ing buyutikum kuburan ing dadi pira-pira kuburan. Ya kuburan-kuburan niku lah. Kayak kerapyak ngono niku. Kuburan ing pira-pira kubur. Haditsun sahih rawahu At-Tirmidzi. Ini kata Kanjeng Nabi, redaksinya shallu fi buyutikum. Salatlah kalian di rumah kalian dan jangan sampai menjadikan rumah kalian seperti kuburan. Salat ning omah, jos ora usah jamaahan. Engko sik diwaca matane sing iso maca. Sing iso maca kitab ya, cah kene saiki wis iso maca kitab, masyaallah. Tuku kitab rak mudeng maca apa iki. Dituku tok wis pokoke ngono sing penting rak tok takziran. Nah, shallu fi buyutikum, salatlah kalian di rumah kalian. Ini yang dimaksud apa? As-shalatun nawafil. Salat sunnah. Karena di hadis yang lain, shallu ayyuhan nas fi buyutikum fa inna afdhala shalatil mar'i fi baitihi illal maktubah. Ana terusane hadis iki. Jadi aja mbok jikok siji tok. Wah iki hadise ngene, aku rak jamaahan. Wah kaya wali ae. Wis salat ning dine Mekah ngono bejo ning Mekah. Halusinasi barbarane makmuman ning ngene ngarep TV. Allahu Akbar. Ya apa? Salat iya beda waktu kok nggih, beda waktu. Makane aku ya kadang janggal ana wong, wah wong iki omahe ndok kene tapi salate ning Mekah. Lah saiki ning dine Mekah, Jumatan jam pira? Jumatan jam 12. Wong kene wis asar kayak Jumatan. Lha niki mau Jumatan ning ndi kan ngono. Aku wis Jumatan kok ndak, Jumatan ning di Mekah. Ya sing pekokan wah jose. Jumatan ning Mekah padahal waktu sini dengan waktu sana cepet sini 4 jam. Iya Jal. Berarti nek kowe ngaku-ngaku wis bar Jumatan ke Mekah sementara baru jam 1 siang. 1 siang Indonesia. Iku berarti kayak ngapusi. Wong kono durung lapo-lapo lagi jam 09.00. Lagi rohan. Lagi ada sekarang lagi rohan ya enggak. Ya, shallu fi buyutikum. Salatlah sunnah kalian di rumah kalian. Ini yang dimaksud salat sunnah, bukan salat maktubah. Wala tatakhiduha kuburan dan jangan sampai sekali-kali rumah itu dijadikan kuburan. Nah, maksudnya dijadikan kuburan itu gimana? Ada yang makna majazi dan makna asli. Yang makna asli memang benar-benar jangan sampai rumahmu jadi kuburan.
Bener-bener ada yang menafsiri seperti itu. Jadi kowe mati wah aku njaluk dikubur ning ngene kamar iki. Lah kok dadi horor omahmu iki engko. Aja dadi wong aja horor dan jangan holor ya. Aja horor dan jangan holor. Holor iki kelawor. Ya, perumpamaan yang sangat tepat itu ya. Ya, jangan horor. Jangan sampai rumahmu ada jadi kuburan. Mending niseh. Nek cara wong Jawa mah ana sawane mesti. Dan ada beberapa kasus di Indonesia di Kalimantan sampai tuh ada beberapa rumah kemudian yang punya rumah meninggal terus dikuburan dari kono ya memang pada akhirnya ya horor juga. Yogi terlepas ada gaib taurat tapi kan nuwun sewu wong panggonan wong mati ku ndak nyaman aja. Ketok patok nang ndi jero omahmu lho aku takon. Hawane ngeloni mayit to. Hawane kan medeni wis ra usah aneh-aneh. Aja pisan-pisan wasiat nang besok aku nek mati kuburno nek kene ya ora usah ngono. Madel wis sak gerobak-gerobak. Ya Allah. Ya Allah. Warisan paling berharga ya. Ya, jangan jadi kuburan. Jadi wala tatakhidu kuburan makna yang pertama makna asli. Jangan sampai rumah dijadikan kuburan. Ya omah-omah wae. Karena Islam itu konsepnya itu suka kalau yang sudah memang jadi maslahatnya lebih banyak, ya aja dipateni. Masalahnya lebih banyak jangan sampai mateni kok ya omah iku iso didenggoni, iso nggo ibadah, iso nggo rumah tangga. Aja ngasih dadekno kuburan, suwung mangke. Dan Islam tidak suka seperti itu. Itu makna asli. Ada yang makna majazi, artinya jangan sampai rumahmu iku suwung, ora ana wong salat, ora ana wong ibadah, isine wong wik-wik tok karo turu tok. Iku apa bedane kowe karo wedhus ning kandang? Ora, ta. Kandang ayam ngono ku didol siji payu. Lah kowe didol rak payu. Ora ditawak-tawakno wong wedok ora ono sing gelem. Ora. Ya, bener to ora sugih, ora elek iya. Pinter ora goblok iya ya Gusti ndung apa ngono. Jadi jangan sampai rumah itu artinya suwung ora ono ngibadah. Jadi kalau memang yang dimaksudkan majazi ini, sholat yang ini hanya perumpamaan. Salah satu ibadah yang disebutkan Kanjeng Nabi itu sholat. Sholat, omahmu gawe panggonan sholat. Artinya bukan sholat toh, ya maca Quran, ya maca maulid, maca dalail, maca al-muntakhobat, silakan. Jadi ojo ngasih suwung, ojo ngasih horor. Jadi ngomong sih. Jadi omah iku nek diwacana perkara sing apik iku ya sing mara ya apik. Nek wong sing disetel dangdutan koplo ya wonge koplo kabeh dadine. Ya delok kae Mas Abik kae. Ana Gus Abik. Untung nek ngaji ora koplo-koplonan dek. Gus Panjal. Ya, gitu ya. Nah. Karena kalau kita yang dimaksud ya kemudian kembali lagi masalah sholat ini kok sholat sunnah karena itu jelas karena itu jelas ada di hadis lain bahwasanya fa inna afdhala sholatil mar'i fi baiti, sebaik-baik sholat seseorang itu di rumahnya ilal maktubah kecuali yang wajib. Nek wajib ya jamaah. Sing wajib apike jamaah. Tapi nek sing liyane jamaah sing sunah-sunah yang sunnah yang tidak disunatkan untuk jamaah. Nek sing sunahkan jamaah kayak tarawih tetap kudu jamaah, Bro. Kayak salat tahajud, nggih, salat apalagi witir. Nah, salat duha itu enggak perlu jamaah nggih. Itu yo dilakoni nek ra usah ning ngene masjid, terlalu ngetok-ngetokno nek terlalu ahli ibadah ngono lho. Nah, nek omah wae dan itu lebih ikhlas. Kenapa di rumah? Karena itu pertama menjadi rumah juga lebih padang, kedua menjadikan keikhlasan itu lebih tinggi daripada ketika di luar. Nek nggone njaba aku yakin bocah-bocah nek salat nek ketika ning ngene masjid iku rodok di alon-alonke, nuju dhewean. Tambah alon. Alias tambah cepet. Ikhlas ta ora? Ikhlas ta ora salat nang omah. Berarti ikhlasnya semono iku. Dadi enak nyoto ora nek salat pas nuju bareng-bareng wah suwir. Imame maca surat Jumuah suwir.
Iku nek ketika ngadepan wong. Tapi nek gini omah, ketika kamu bisa lama, kamu bisa khusyuk, nah itu yang diharapkan. Itu yang diharapkan. Yang kebanyakan malah gak ada sholat biasanya. Awi lawa awi. Di masjid dhewe dek kok. Khusyuk, tadarru', yo dalil-dalil bahwa dia itu sedang taqarrub. Bukan ilallah ya. Nah, ini kalau di syarahnya Faidul Qadir wala tatakhiduha quburan artinya la taj'aluha mautinan linnaumi faqat. Jangan sampai dijadikan tempat negara untuk bertidurmu. Mautin ini kan negara kanggo turu tak turan turu. Terus kemudian terkait tidak boleh menjadikan rumah sebagai kuburan. Kanjeng Nabi dikebumikan di mana? Di rumahnya siapa? Sayyidah Aisyah. Kenapa malah Kanjeng Nabi nggone daleme Sayyidah Aisyah? Kok jare ra oleh kok malah Kanjeng Nabi dhewe ndek kono. Ya anu sing memberikan syariat kok los ah. Los. Itu alasan pertama seperti itu. Itu los itu alasan koplake wis. Intinya yang memberi syariat itu punya wewenang. Arep aku ngelanggar, ora ngelanggar iku sing gawe aturan aku, ngono lho. Kayak bos itu selalu benar. Ya, yen ngono dan kamu harus yakin itu. Kayak wis Kanjeng Nabi nikah wong sok wedok songo, kowe nglakoni ya ora itibak sunah iku. Nyaingi Nabi ku jenenge. Iya. Mukjizate apa ya iso nyaingi Nabi nggih. Jadi itu yang pertama memang beliau yang membuat syariat jadi los terserah. Yang kedua, kenapa rumahnya Sayyidah Aisyah dijadikan tempat istirahatnya Kanjeng Nabi, tempat kuburannya Kanjeng Nabi? Alasannya di dalam kitab Fathul Qadir juga disebutkan makhafata an yutakhadha masjidan. Dikhawatirkan kalau rumah tersebut atau rumah tersebut diketutno menjadi masjid. Hah? Paham tidak? Sementara nun sewu di Kanjeng Nabi di hadis lain menyebutkan ojo ngasih kuburanku iku dadi masjid kaya dene wong-wong Bani Israel gadekno tempat kuburannya malah kanggo tempat masjid gawe salat. Akhirnya suwe-suwe nyembah ora ning Gusti Allah, nyembah karo para nabi. Takut ada kemusyrikan di situ. Nah, makanya Kanjeng Nabi minta dikebumikan di situ. Wong iki omah dudu masjid, ngono lho maksudnya. Iki omah dudu masjid. Nah, saiki misale kok takon lho iki saiki dadi masjid ngono, bukan, tetap statusnya adalah rumahnya Sayyidah Aisyah. Kowe iktikaf ndok kono ora sah. Misale iso mlebu lho ya, tapi ora mungkin. Kowe ku sapa ngono, ora presiden, ora apa, ahli maksiat. Wis angger arep-arep syafaat iku wae sampe. Kancane presiden. Ya Allah. Ayo. Ya, bener ya? Jadi yang dimaksud kan gini ya. Kanjeng Nabi di hadis lain mengatakan wasiat tidak boleh menjadikan kuburan beliau menjadi masjid. Sementara sekarang posisinya kuburan Kanjeng Nabi di mana? Bukan, di rumah Sayyidah Aisyah yang mana kanan kirinya jadi masjid. Oh no, jadi nek iso mlebu ngene kamare Kanjeng Nabi iku kowe ora tidak mendapatkan fadilahnya iktikaf. Wong ancen dudu masjid. Dudu masjid. Lah tapi kenapa? Jadi ini Kanjeng Nabi gak oleh omah dadi kuburan. Lah kok iki malah dadi omah Kanjeng Nabi dadi kuburan? Ya karena takut kalau rumah itu janji masjid. Takutnya status omah aja ngasih diokak-okak dadi masjid. Ngoten. Iki salah kaprah. Ana sing medeni meneh. Iki Kanjeng Nabi makome ndok kono berarti nyembahe madhep rono. Waduh iki jamaah umroh tenang. Jamaah umroh saking awame arti apa-apa. Berarti kita sholat menghadap ke makamnya Rasulullah ya. Kita nyembah sana. Astagfirullahaladzim. Apa aku le nerangno bingung aku. Iki kita nyembah Rasulullah ya. Enggak, Pak, kita nyembah Allah aku ngono. Lah kenapa kita di belakang makam? Kan enggak boleh menyembah makam. Yang nyembah makam itu siapa, Pak? Aku ngono. Jenengan niatnya kemana? Ya usolli fardhu. Ya fardhu subhi fardhu itu. Lillahi ta'ala pali Rasulillah aku ngono. Ya lillahi ta'ala. Ya wes. Ini makamnya di depan, ini musyrik masuk. Astagfirullahaladzim. Lemuni musyrik nuding makamnya Kanjeng Nabi jal. Iki musyrik masuk. Kanjeng Nabi di musyrik orang. Ya Allah.
Mbah Kaji hati-hati ya. Sekali lagi intinya makamnya Kanjeng Nabi itu bukan area masjid, cuma dikelilingi sama area masjid. Ngono. Jadi nek pengen nggih makam kudu lewat masjid itu iki ngono iku. Nah, kemudian apa namanya? Ono meneh cerita juga sing pas jamaah umroh niku. Mas kalau kita sholat itu sak batene ning ngene kono orang-orang mati itu semuanya yang di sekitaran Madinah dan kota-kota sekitarnya jenazahnya digondeng-gondeng Masjid Nabawi untuk disolatkan. Dan nyolati kapan? Setiap 5 waktu. Jadi hampir setiap 5 waktu itu ada orang meninggal langsung sholat. Langsung sholat jenazah. Oh, Mas kita beruntung ya Mas sampai itu bisa sholat nyolati Kanjeng Nabi bendino. Nyolati Kanjeng Nabi. Gimana Pak? Iya, ya nyolati Kanjeng Nabi jenazahnya Kanjeng Nabi bendino. Lah, buat apa? Lah itu setelah sholat nyatanya kita sholat untuk Kanjeng Nabi. Aku ngene, Pak, terus zamane sahabat kae sholat ora kanggo aku mesti ngono. Zamane sahabat kae le nyolati Kanjeng Nabi ora kanggo. Ya terus nyolatin siapa? Ya nyolatin orangnya kita kenal, aku mending ngono ra. Lho kok gak kenal? Ya Allah Gusti. Terus temenan jamaah umroh iki lucu-lucu. Lho kok gak kenal kita sholatin ngapain? Ya Allah Gusti. Aku ngene tak jamane. Sampeyan kenal imame tak nganut imame aku mesti kono. Ya Allah, ya Allah. Ya. Jadi yang itu kita perlu perjelas bahwasanya area makamnya Kanjeng Nabi itu bukan di dalam masjid, cuman rumah yang dikelilingi masjid. Kemudian kalau ada hadis lain Kanjeng Nabi pesan nggak boleh makamnya menjadi masjid. Makanya Kanjeng Nabi disarek kene gini omah. Ben omah ini fungsinya tetap menjadi rumah bukan menjadi masjid. Soalnya engko wedine nek disembah-sembah yo nyatane wis Kanjeng Nabi nglarang ngono sono sing nyembah Kanjeng Nabi ngono kae. Kita sembah Kanjeng Nabi ya ngono lah. Ya Allah Gusti jamaah umroh makasih ya. Wa qauluhu Ya, kita lanjutkan 1 hadis 2 hadis lagi. Santai nggih. Ini malam ini apa? Malam Senin. Yes, jadi nggih Maulid. Sholatul jamaati utawi sholat jamaah. Sholatul jamaati utawi sholat jamaah tafdhuli iku ngungkuli apa sholatul jamaah? Sholatul jamaati utawi sholat jamaah tafdhuli iku ngungkuli ngeluwahi apa sholat jamaah? Sholatul fardhi ing sholat ijen munfarid. Bisa be'in wa ishrina kelawan 17 darajatan apane derajate. Qaf hadis muttafaqun alaih. Ini hadis yang sering kita dengar. Sholat jamaah itu lebih baik sampai 27 kali lipat daripada sholat sendirian. Nah ini yang kita mungkin terangkan sedikit. 17 itu misalnya sholat jamaahku isya nggih isya, sholat isya dhewean iku siji nek jamaah pitu lukan berarti ping 17 ngono salat isya ya bisa seperti itu. Bisa seperti itu ada. Lah kok iso reti? Oh sing kandhane Kanjeng Nabi mosok kira percaya. Ngono genten. Jawabannya seperti itu. Ini di sini seperti itu. Qala Rafi'i wa ubira bi darajah duna nahwi juz'in aw nasibin li iradati an-nathawa bentar. Mana tadi? Ya Allah. Summa inna sirrat taqyid bil iddati la yuqafu alaihi illa binurin nubuwah. Bahwasanya ada ketentuan 27 tadi kan dibatasi 27. Ini yang bisa lihat hanya nurun nubuwah, yaitu nur kenabiannya Kanjeng Nabi. Nek rak nabi ra iso ndelok. Nek rak nabi ora iso ndelok. Soalnya termasuk barang gaib. Barang gaib. Kanjeng Nabi itu ternyata nek jamaah niku pengen ini. Ya, karena di hadis lain disebutkan 25. Kontradiksi toh? Nah, iku kemudian iki sing ndelok Kanjeng Nabi. Kita harus percaya. Mosok ora percaya Kanjeng Nabi kafir nih kowe. Nah, itu ya jawaban yang pertama. Kemudian bagaimana menyikapi hadis yang lain? Sholatul jamaati afdalu min sholatil fardhi bi khamsin ma 20 darajah kama qala. Ada riwayat mengatakan 25. Si bener di Kanjeng Nabi ku sing bener iki. Kok pelin-pelan ngono? Ya ora pelin-pelan dah, kowe utekem iku sing pelin-pelan.
Karena ada yang namanya jam'ul hadis. Ketika ada dua hadis yang seakan-akan bertentangan itu bisa dijamakkan. Ini jangan sampai disalahartikan. Oh, Kanjeng Nabi pelin-pelan. Enggak, mungkin rawinya. Kemudian ya, mungkin rawinya meriwayatkan memang dua riwayat. Rawi ki lali-lalinan padha menusone. Sering dikatakan au fi riwayah wa fi riwayatin ukhra ya. Itu karena ada kemamangan atau kemamang ya apa? Ya semono lah. Keraguan dari rawi. Jadi mungkin seperti itu atau dikatakan al-adat ghairu maksud. Hitungan bilangan yang ada di sini itu bukan ditujukan. Jadi 17 ora saklek 17 ngono iku ora. Selawe ora saklek selawe ngono iku ora. Tapi yang dimaksud at-taktsir yaitu maksudnya memperbanyak pahala. Akeh pahalane. 17 kowe salat tarawih 20 rakaat megap-megap kok. Era. Lho, arep alon megap-megap to ora? Megap-megap atine. Nek alon-alon telawehan 23 rakaat megap-megap matimu apa ora? Ya. Arep cepet ya megap-megap. Megap-megap nafase, ya gak? Apa meneh iki 17. Bayangno wae. Padahal sholatnya Kanjeng Nabi tidak model seperti itu. Sholatnya Kanjeng Nabi enggak ada nun, yasin, Allahu Akbar, ora ngono-ngono iku. Ngek. Orang ngono, Bro. Salat iku bitadabur, ora kaya Valentino Rossi iki arep MotoGP ta. Salat, nggih. Jadi yang dimaksud yang pertama 27 memang benar-benar 27 karena yang bisa melihat itu hanya Kanjeng Nabi atau yang dimaksud adalah at-taktsir itu memperbanyak bahwasanya pahalanya itu akeh ngono. Jadi hitungan di sini bukan dimaksud. Ada beberapa kali gak usah ada sing maca takrib biyen karo aku sing masalah iki mu'alif keliru tara muni songo kok barbaran didung 8 ya. Sering kok ngono iku ora? Ya barbarane yang dimaksud bukan itu maksudnya. Yang penting akeh jumlahe iki semene. Jumlahe semene kurang luweh. Kemudian kita tambah satu lagi, sholatul wusta, sholatul asri. Sholatul wusta utawi sholat kang paling tengah. Sholat kang paling tengah, sholatul asri ku sholat asar. Ruwatuhu utawi rawine hadis. Ruwatuhu utawi rawine hadis thiqatun iku terpercaya. Thiqatun iku terpercaya. Rawa ngriwayatake ing hadits Ahmadu sapa Imam Ahmad. Sholatul wusta. Jadi sholatul wusta kalau di surat Al-Baqarah nggih. Hafidhu 'alas sholawati was sholatil wusta. Aqumu lillahi. Jadi kita diperintah oleh Allah untuk menjaga sholat dan juga sholatul wusta. Dan di sini sholatul wusta sholat tengah-tengah. Tengah-tengah itu barang ketika ada di tengah, tidak kanan tidak kiri itu baik. Dan yang paling baik artinya tidak terlalu siang, tidak terlalu malam itu. Atau memang waktu itu sholat asar adalah pergantian malaikat. Pergantian malaikat naik turun. Jadi menunjukkan transisi dari antara kebaikan dan keburukan itu tengahnya di situ. Nah, itu berarti kan ketika sholat asar temenanan disebutkan di sini tafsirannya sholat asar gitu. Kalau di riwayat lain ada yang mengatakan bukan sholat asar, ada sholat duhur atau Allah alam. Tapi yang paling muktamad mengatakan sholatul wusta itu sholat asar. Jadi sholat asar kenapa paling apik? Itu naik turunnya malaikat. Malaikat esok munggah, malaikat sore medun. Jadi kecatet gue, sing munggah rapote saiki akhir dina munggah sakit sholat. Awal dina, awal bengi tulis lagi sholat. Padahal mlakune sepisan tapi ganjarane ping pipido. Gusti Allah ya wis ganjarane. Breh kok Gusti Allah kok ya. Ngono jek mlebu neraka. Ya piye ora mlebu neraka kul wae ngantuk. Kul wae ngantuk ya. Rada semangat ya bismillahi ba'dana gitu. Ana lagu deh. Nggih, jadi sholatul wusta. Itu memang ada sirnya, ada rahasianya dan kita tidak tahu apa yang ada di situ. Bagaikan kita tidak tahu apa yang dicat sama Sir Galbi.
Wa qawluhu sautani mal'unani fid dunya wal akhirah wallahu a'lam bissawab. Nggih pun adzan sih.